Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, meˬ ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ hk'ai leh, ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 5. Yaˇ oˇ ve paw la ve k'o, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a nuˆ baˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw la ve teˇ nyi htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Saˍsonˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh bawˆ loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ, 350 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui, Aˍmaˍlehˆ chaw hui, Miˇdiˍanˍ chaw hui teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e hk'a gaˬ shawˍ k'o, 13 g'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve htawˇ kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ hawˬ cawˇ daꞈ hawˬ daꞈ ve hk'aw teˇ geh coꞈ daꞈ leh jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ. K'o, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ leh awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ leh yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tcuh ve, teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ kuˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ laˇ k'o, G'uiˬsha chaw ga piˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ peu piˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, chi hk'e teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve kaꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍsonˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ, peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ puiˉ ve, dawˇ mawˬ puiˉ ve tehꞈ, yawˇ awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Saˍsonˍ lehˬ, Naˍzaˍriˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a nuˆ, suh ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a htawˇ k'oˆ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ce ka ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve canˇ paˍ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te tuˬ, Saˍsonˍ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ htaꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo Danˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pa Maˍnawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍnawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ chaw mehˆ maˇ hpehꞈ ve yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ la leh yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve, yaˇ chi teˇ g'aˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a nuˆ, chaw suh ku htaꞈ maˇ g'a htawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Maˍnawˬ ve awˬ miˇ ma chi yaˇ hu la ve awˬ hk'aw lo Saˍsonˍ htaꞈ paw la ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍsonˍ uiˍ la leh yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ aꞈ kehˉ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh dawˇ cawˇ ve Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ tuˬ awˬ pon Tiˉmaˍnaˆ venˇ lo ve Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ tuˬ ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e tawˍ piˇ ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ haˉ chehˇ ma ma cawˬ ve a htoꞈ ma pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ heuˆ gaˇ le k'oˆ kaꞈ maˇ na, maˇ g'a maˇ cuˇ te lawˬ ve pa taw, Saˍsonˍ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e sha pawˆ maˇ cawˇ kaꞈ yawˇ dawˇ a ve hk'e yawˇ te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo laꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh yawˇ tawˇ kuˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te ve, tawˇ kuˇ daꞈ ve oˇ ve lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, caˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ tawˆ la leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ kuˇ hkawˇ chi, nawˬ hui kuˇ g'a k'o, nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ 300 cuˬ ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ kuˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh Saˍsonˍ ve awˬ miˇ ma geh ca nyiˉ na e ve naˉ, ca lawˬ na e ve, Saˍsonˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Saˍsonˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui vaꞈ guˬ te leh beˬ na ve pa taw k'oˆ piˇ ve yoˬ. Pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Laˇ caˬ shiˉ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ miˇ chi htaꞈ ca na heuˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh htaꞈ pa ka shaˉ hko leh teh-a ve awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ gaˬ laˇ ve, oˇ kaˬ lo cawˬ ve pehˇ g'uiˬ mehˬ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi ve, chi ve pa taw chi ve htaꞈ yawˇ tawˇ kuˇ ve yoˬ. Chi tawˇ kuˇ hkawˇ chi awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ leh, awˬ miˇ ma teˇ caˉ Hpiˇliˇtiˆ chaw k'oˆ piˇ ve pa taw, tawˇ kuˇ hkawˇ chi cawehˇ leh shaˍ suˍ lehˬ, beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te-a leh k'awꞈ hpaw-e ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ tcuh awˬ lawn ceˇ. Leuˉ leh k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ yaꞈ meuˇ ca leh Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ dawˆ, g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ mehˬ ve, ti mi awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh mehˬ tu htaꞈ hpeh tiˍ ve awˬ hk'aw lo, ti mi hk'aw lo hpeh peuˬ-a leh, caˬ teˇ hpaˍ toꞈ baˬ tcuh ve laiˉ ceuˬ chi hk'e te piˇ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi kaꞈ Saˍsonˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ lehˬ, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ ve pa taw, Deˍliˇlaˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ meh maˍ laˇ k'oˆ ve le. Meh maˍ laˇ chi teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai ve, yaˇ miˇ ma Deˍliˇlaˆ chi htaꞈ yawˇ, Deˍliˇlaˆ chi htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi ve kaꞈ Saˍsonˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ ma chi geh ca lawˬ na la ve yoˬ le. K'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 1000 100 piˇ laˇ k'oˆ ve le. K'o, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ-a tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ hk'e le ve chaw ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ-a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, Saˍsonˍ yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ k'aw lo naˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma meh maˍ laˇ hpehꞈ ve Deˍliˇlaˆ chi ve kaꞈ le, meh maˍ laˇ k'oˆ teˇ k'o meh yawˇ kaꞈ hpu sheˉ lai ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a shu yawˇ ve chaw haˉ htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh-oˬ. Saˍsonˍ chi hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ beˬ na ve yoˬ. Na hk'e jaˇ ve pa taw, Saˍsonˍ kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ tiˉ k'o lehˬ, heˍ piˇ ve le, maˇ goˇ sheˍ ve hkaˆ caˆ suhˍ caˆ te leh hpeh tsuhꞈ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Saˍsonˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a piˇ lawˬ leh teˇ pawˆ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ hpeˆ dawˇ leh hk'a peuˬ cheˆ peuˬ ve mui peuˬ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw k'awꞈ g'aꞈ dawˆ piˇ ve. Chi pa taw, Deˍliˇlaˆ chi yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ beˬ piˇ ve, nawˬ ngaˬ haꞈ ve mehˆ, nawˬ ngaˬ haꞈ k'oˆ leh kaꞈ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh teˇ pawˆ le, shu maˇ yehˇ jaw sheˍ ve aˉ caˆ hkeh yuˬ leh hpeh tsuhꞈ laˇ k'o ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ Saˍsonˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a tcuh leh aˉ kehˇ k'awꞈ hpeh tsuhꞈ a ve, Saˍsonˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ mehˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ tu leh hk'a peuˬ k'awꞈ g'aꞈ dawˆ baˬ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e te piˇ ve awˬ hk'aw lo, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ hpa ciˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le suhˍ dawˇ yuˬ leh hpa tcuhˉ kuiˬ hk'aw lo keu chehˇ laˇ k'o awˬ g'aˇ nuˇ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e te chehˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ mehˍ k'oˆ leh Saˍsonˍ k'awꞈ nawˇ la k'awꞈ g'aꞈ dawˆ baˬ ve, chi hk'e teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e te leh, Saˍsonˍ htaꞈ beˬ na ve awˬ hk'aw lo, Saˍsonˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ k'o awˬ leh meuˇ htaꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh oˉ k'oˍ mvuh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nuˇ jaw, ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ nuˇ a laˇ k'o lehˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ g'a k'oˆ tawˆ e sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Deˍliˇlaˆ chi kaꞈ Saˍsonˍ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a piˇ lawˬ leh oˉ k'oˍ mvuh nuˇ baˬ htaˇ, Saˍsonˍ tuˬ mehˍ nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ a htaˇ, pawˆ tu a ve yoˬ. Yawˇ po laˬ htaˇ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh, yawˇ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hpeh k'ai leh, shu pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh teh taˍ leh, mehˆ shiˍ kaꞈ juˆ peˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'e te k'oˆ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍsonˍ awˬ leh meuˇ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ kaˬ lo shu pawehˇ lonˉ te chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve yehˬ hkuiˉ daw nyiˇ maˬ awˬ paˇ lo yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tcuh leh, oˇ kaˬ lo yehˬ hkuiˉ daw chi htaꞈ caꞈ baˬ leh, oˇ teˇ pawˆ suh ve lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ htaꞈ shawˍ leh chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ 3000 g'aˇ suh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ tiˇ pehˍ ve aꞈ kehˉ yawˇ suh htaˇ tiˇ pehˍ ve a ciˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Saˍsonˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yawˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍsonˍ k'oˆ chaw Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ bvuhˆ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ g'a caˇ, oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ maˇ g'a nuˆ, suh taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a htawˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htawˇ k'oˆ ve. K'o, laˇ caˬ shiˉ suh taˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve pehˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ caˇ ve, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˆ ve, shu geh hkehˉ caˇ kuiˬ hk'aw tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kaꞈ te ve, chi ve awˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, yawˇ lehˬ Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ a kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh, le laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ pon ceh yawˇ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a ve laꞈ shawnˍ chi htaꞈ yawˇ awˬ pon ceh yehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon maˇ yehˇ. Yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ, te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te luˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ beuꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma a shu a heuˆ tcuh ve pa taw, yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve pa taw k'oˆ leh, yawˇ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te leh, yawˇ ve laꞈ shawnˍ chi htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw tehꞈ hk'a biˇ biˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a maˇ haiˬ jaˇ kaꞈ, maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍsonˍ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ maˇ te. Awˬ pa awˬ e hk'oˆ kaꞈ maˇ na. Yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve, yawˇ heuˆ gaˇ hk'e heuˆ ve, yawˇ caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, yawˇ nyi ma a loˍ htaꞈ tiˉ yawˇ te ve. Chi pa taw, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ yawˇ luˬ k'ai ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ, G'uiˬsha yawˇ maˇ k'awꞈ chiˇ baˬ piˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ te luˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Saˍsonˍ awˬ g'aˇ cawˬ ve chi oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ ve pa taw cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi, na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh teh k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh teh a veuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ ve pa taw, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˆ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ ve chaw ceh tiˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ oˉ k'oˍ mvuh nuˆ baˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ a htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo chaw haiˬ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ shiˍ k'ai piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, haiˬ ve kanˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ te taˉ peuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a te na ve hk'a peuˬ te ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ hk'a te g'a ve hk'a peuˬ te ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ te jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo pyawˬ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ te leh nyi ma awˬ hk'aw lo hawˇ buiˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'oꞈ e a veuˬ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu la taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ taˇ liꞈ guiˇ le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ keh awˬ dawˇ leh maˇ liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍsonˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve g'a faˉ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ lehˬ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a nuˆ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tzuhˬ maˇ g'a dawˬ ve, leh chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htawˇ ve awˬ ceuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ce ka ve pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve a shu kaꞈ maˇ hto cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma yawˇ htaꞈ to piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Chi hk'e ve awˬ ngaˬ taˇ na, chi hk'e ve nawˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, tawˍ baˬ g'a ve kaꞈ, Yaˇ laˇ ve hkawˇ ngehꞈ laˇ ve vaꞈ guˬ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh, teˇ pawˆ yawˇ g'a k'oˆ ve le. Hteˇ maˇ k'oˆ naˉ, aˉ caˆ hkeh te ngaˬ g'a hpeh ve g'a k'oˆ ve. K'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o shu maˇ yaˇ jaw sheˍ ve hkaˆ maˇ goˇ sheˍ ve hkaˆ caˆ te leh g'a hpeh ve teˇ pawˆ k'oˆ ve. K'o shu maˇ yehˇ sheˍ ve aˉ caˆ hkeh te leh g'a hpeh ve tehꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'o, uˉ hkeh mvuh suhˍ dawˇ yaw leh hpa keu chiˇ kuiˬ hk'aw g'a keu chiˇ ve. Teˇ te k'o awˬ paˇ neˇ la awˬ naˉ le, aˉ caˆ hkeh le, maˇ goˇ ve hkaˆ caˆ te aˉ leh awˬ hk'aw leh aˉ caˆ hkeh awˬ suhˉ k'awꞈ te aˉ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh geh gaˬ-oˬ, neˇ la jaˇ-oˬ, yawˇ ve awˬ paˇ neˇ la jaˇ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ leh lehˬ k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh keu chi aˉ-oˬ ve law. Oˉ k'oˍ mvuh nuˆ baˬ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Chi pa taw leh, Saˍsonˍ k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ g'aꞈ uiˍ, hawˉ hk'aˆ chi hawˉ hk'aˆ hk'aˬ ma dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ leh g'aˇ kaꞈ g'aˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ lonˉ htaꞈ paˇ kaˇ yuˬ leh shaˉ hkoˆ g'a ve awˬ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve beˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve ya ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve ngehꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ceˬ k'ai taˍ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o chi ve le, yawˇ awˬ paˇ kaꞈ maˇ neˇ cawˇ ve le. Chi hk'e k'oˆ na laˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, Deˍliˍlaˆ awˬ paˇ kaꞈ yawˇ maˇ chehˇ cawˇ ve, ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ la ve law peuˇ ngaˬ g'a k'oˆ tawˆ e k'o leh ngaˬ maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ leh hpaw-e cawˇ ve yawˇ maˇ hpaw. Yawˇ shehˍ ehˉ hk'e le hpaw-e cawˇ ve yawˇ maˇ hpaw puiˉ. K'a suh ve, k'a yuˬ e ve, awˉ k'aˍ paˍ lonˉ hk'e le, awˉ k'aˍ paˍ lonˉ k'awꞈ dawˇ taˆ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh maˇ htawnˍ maˇ g'a maˇ kawˆ maˇ kawˆ k'oˆ leh k'a yuˬ leh k'a suh ve hk'e le, Saˍsonˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw-e cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a liꞈ guiˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˇ chi nyi awˇ chi haˉ caˇ tuˬ ce leh, meuꞈ jaˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ htaꞈ haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo pawˆ ce tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ peu laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ le. Yawˇ ve tawˍ daꞈ hk'aˇ, oˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ beˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ a k'oˆ kaꞈ, Saˍsonˍ hui hui lehˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ ca cawˬ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ co-e haˆ paˍ waˍ heh ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve heh ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ soft power, nyi ma awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ, mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ chi ve chi leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh lo k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve soft power chi ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mawˬ g'a hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ beuˬ tawˆ la beuˬ toꞈ chehˇ tuˬ, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ, awˬ ha hpu awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, co ha awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ jiˆ loꞈ-e chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve kaꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a na g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ pon ceh yawˇ yehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai ve lawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon maˇ yehˇ leh a shu yawˇ awˬ pon yehˇ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ ha co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ ngaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawˬ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon g'a leh, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ taˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ nuˇ lehˬ yaw piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve cawˬ tuˬ leh ngaˬ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha gu te laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve cheuˬ la ve daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ yaˇ law duˬ law maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve aꞈ kehˉ, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Yawˇ geh cuˇ k'ai ve awˬ meꞈ uiˍ ve ngaˬ k'o suhˍ sheˍ ve, ngaˬ co ha teˇ nyi le luˬ chehˇ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ lo yawˇ awˬ hpaˇ le chehˇ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve, bon uiˍ jawˇmawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, a g'uiˬ a cawˬ cawˬ awˬ meꞈ uiˍ ve yawˇ awˬ pa chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ bon lawˬ hpehꞈ ve, yawˇ geh awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, yawˇ geh chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ geh co ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw shiˍ yaˇ k'aw hk'oˆ yawˇ geh juˇ k'ai htaˇ awˬ meꞈ uiˍ ve, yawˇ awˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ hpaw k'ai taˍ. awˬ hk'oˆ awˬ meh uiˍ ve, jawˇmawˇ geh tuˬ ve awˬ meh uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ geh tuˬ ve awˬ meh uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ hteˇ leh shehˍ yuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ,